Roncas por la noche, cansancio durante el día, fatiga crónica y dolor de cabeza. Esto podría ser apnea obstructiva del sueño. Cuando el espacio aéreo se colapsa, se obstruye, especialmente al dormir, provoca una mala oxigenación que afecta a todo el cuerpo desde tu energía hasta el corazón. Al avanzar la mandíbula y el mentón no solo mejoramos el perfil, sino que se abre la vía aérea, más espacio, más respiración, mejor calidad de vida. Esto no es estética, es función.